Bremañ e vo degemeret bugale klasad Héloïse Lancien eus skol Kêr-ar-Gaouiad ha bugale bet skolidi warlene a zo bremañ er skolaj. Setu, tu zo deoc'h dont. Kanet e vo ganto ur ganaouenn ijinet. Setu ur ganaouenn diwar-benn Brest hag ar pezh, ar pezh a welomp dre prenestr o c'hlas. Setu.